Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq aqgar nae dovle taq laer dzawgeuf haw ma. Aqdui naef Saqdaq-euq garkawv aqjeq siqnya paq-aer ghae nga laer aer nar, aqgar nae oe taq, dzeurlar ngae aqyawf aqgar jawr taq, aqyawf-anr bae ghaq aqsur ghaq-a. Aqjeq mirnae naef Saqdaq laer kur taq laer aqdui yawmuiq-aer siqduq-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Naef Saqdaq Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq gar bimr-eu laer bae-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq nuima huiq-awr Miqyaer-anr muir-awr puiq-eu mirnae, Miqyaer nae mq khoertav nae mirtsaq khoertav bi taedzae lef-eu mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu lof-aer, yawqha-anr baenaeq laf-euq yawsanr ghaq-anr naef Saqdaq muir-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq laer aer-eu, naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr muir-awr puiq-eu yawsanr laer aermawf mae. Naef maqpuiq, naef maqmuir-eu arnan aryamq, tiqnan-iq tiqyamq-iq maqjav-a. Miqyaer-anr khawf muir-awr, tsawrhaqzaq-anr khawf muir muir-aer, yawqnan navluf tsawrhaqzaq-anr siqbuir lanma-anr sheuq urluf mae. Miqyaer mirtsaq khoertav tiqpov maqyaf Kali nmr kaq keuvni, mirtsaq heu arsaq maqsaq nmr kaq keuvni, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr muir muir-aer, maershuir shuir shuir-aer, Miqyaer-anr, Yeqsur-anr maqbi janlarni lavcoeq lavcawv luf mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-or, yawkhav khav-aer yanr yanr-aer naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Naef Saqdaq mq khoertav Miqyaer-euq kuirlaq zaqkhav geuf-awr jawr-euq mirtsaq khoertav aqjeq mirnae bi taejae lef-eu nga laer aernar, aqyawf huiqler manrler mawf-eu nuima anr-awr, Miqyaer-anr cae-awr Miqyaer-anr maqcae baeq nya-aer bi taejae ka lef-eu, yawr doer-eu yawr khaq-eu yawsanr tiqsanr pyeuf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 15, yawhuiq 14 yawnyir 12 15 lafkhoer hawsher. Heu-aq, naef Saqdaq-anr aer-eu mae. Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq-euq sanqpaq-or, mq khoertav nae aqjox-aer ga ka le teq. Dzeurlar ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr nawqtaeq-eu tsawrhaq aqjox-aer mirtsaq khoertav bibiq ka lef teq. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngar nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr, ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Mqdmr uqduq ngar dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr ngar daefdur ma laer lmq-eu mae. Aerkhawf, shir-eu mirkhanq duq khawf nafdui dui-eu tsanr-anr nawr ga anr lef-euq mae. Heu-aq, naef Saqdaq Miqyaer nae mirtsaq khoertav taeka lef-eu gar aer-eu mae. Naef Saqdaq mirtsaq khoertav ga ka le ngae, aqyawf-euq paw nuima gm-eu mqtav ghaqkhaer smq pav-anr nae tiqpav ga ka caw le-euq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer teudeuq naef yawsanr, yawhaiq yawsanr, cuqsanr misanr yawsanr, lafpyeuf pisheur yawsanr, ciqdui mawrbawq-euq yawsanr pyeufle-awr, tsawrhaqzaq-anr muir-eu, tsawrhaqzaq-anr lafpyeuf paesheur bisheur-awr, ciqdui mawrbawq bicoq-eu naef-eu yawsanr teudeuq mae. Mq khoertav jawr ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, mirtsaq khoertav Miqyaer nae bi taejae ka le ngaejawr-aq, naef yawsanr pyeufle-euq mae. Teumirnae, nymq-mr mirtsaq khoertav doeni naef yawsanr teudeuq jawrbyan taq-euq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, 13 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr ghaq heulof-aer bif-eu mae. Naef sanqpaq myawqlar shuirlar-eu gar aqdui ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq naef Saqdaq-anr deuv-eu, yawsanr yawhaiq deuq-anr deuv-eu, Miqyaer-euq keuka heudeuq-anr dm-awq. Mawrnya-eu tsawrhaq-anr aqdui yadeuv yacae-eu maqngeur-a. Maqmawr nya-eu khaiq duidui-eu Miqyaer nae bi taejae ka lef-eu mqtav nae ga ka lef-eu yawr khaiq-eu naef yawsanr deuq-anr aqdui yadeuv yacae-eu mae. Khaiq-eu arnan aryamq khoer keuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar aqdui ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni, maeqnan paw tiqtov-iq maqjiv khof-ir ni zifdan ni yawqtaeq coer ni, Miqyaer nae biflaf-eu khaiq-eu yawsanr deuq-anr deuv-eu keuka nymq-mr dm-awq. Heudeuq mae. Yawshuif yawdawr, yawtsaq yawdawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hawr-eu, Yeqsur-anr ghoe-awr jan if-eu nuima zifdan ni taq-awr, kakhof-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-eu micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni cuvtaeq taq-awq. Miqyaer nae bif-eu khaiq-eu yawsanr deuq-anr deuv-eu keuka teudeuq mae. Miqyaer cawba laf ni aqmyanluf guiqlanq shar-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur laer jawr-awq. Yawsanr teudeuq-aq, Tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr hawr-eu jaqmyawf myawf-eu yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 44, yawhuiq 8 yawnyir 44 lafkhoer, Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-euq zaq pyeuf-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr maeqnan nawmaf caw tae mawf-eu mae. Nawmaf-euq aqda naef Saqdaq ardanq bae ngae nae aqcawq-anr saef-eu ghaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr paw tiqpawf-iq maqpyawq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu khoer-aq, khoerlof-aer mr-eu laer sheuqle-euq mirnae mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu deuq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr ghaq mae laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq laer aer-eu-aq, muir-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Zir heu zir-euq Miqyaer mae. Mirtsaq-anr uvlanr luf-eu heughaq, lavcawv-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq mae. Iqbax taq-eu ghaq mae. Armar maqngeur-eu jaqmyawf mae. Zir heu zir laer aermawf-eu-aq, guiqlanq yawdzanr-euq zir heu zir-anr aermawf-eu mae. Nymq-mr aqdui jawrluf-eu zir heu zir-aq, guiqlanq yawdzanr aryamq-eu zir mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 5 yawnyir 8 khawr 9 lafkhoer aer-eu, yawbeu beu laer daef-awr, yawyor yor laer khawtsov taq-awq. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq, tsawrhaqzaq-anr kawfsaef jaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer aqdui-anr sanrluf mae. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Kalizaq-anr jan-eu nawmaf-euq cawq dawqtawvluf khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awr, jan-eu nuima zifdan ni taq-eu lafkhoer, naef Saqdaq nae maqbi jmrlanr ni laejae-awq. Naef Saqdaq nae jmrlanr taq-euq deuq, mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr yawyanr lafkhoer piqlanr taq-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byanluf gar aqyawfmaf maqmawr nya-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu-euq khoertav ngaq-anr khanqtur ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar larni ngar janr ma. Ngar nawmaf naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr-eu aryamq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr uvlanr luf-eu ghaq oeluf mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, ngaq-anr maqyuif ghaq nya-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, aqyawfmaf yarkhaq dar-eu garkawv janlaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr uvlanr-eu naef Saqdaq teumawr-aq, yarkhaq dartaq-eu jeq-anr yadaq taq-euq mae. Mirtsaqzaq dawqtawvluf khaiq duidui-eu ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf khawf, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq ma laer aqdui yasiq nya mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 11, yawhuiq 9 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq jawr mae. Aqyawf-aq, yawli maqbaw-eu duqkhanq-eu ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Heqbyaer dawq-aq, Aqbaqdoq laer kur-awr, Heqlaqsar dawq-aq, Aqpawrlir-oq laer kur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, lavluf lavsaer-awr lavcawv-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 24 hawr-eu 42, yawhuiq 13 yawnyir 24 hawr-eu 42-anr keuvni hawsher. Yeqsur nae maeqnaeq-eu yawjeq majeq dawq tiqdawq-anr narhaq sher. Yeqsur aer-eu, Miqyaer mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tiqmir-aq, aqcawq-euq yufkhav jir-euq aryamq-anr muir-eu tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, caer siqyoeq saeqtaq-euq gar smrma saeqkhoeq-awr can-eu mae. Caer muiqlar-awr, ghovbymq ghovdov dov yamq tsaqlar ngae, smrma nawvlar taq-euq gar yamawr-awr, yaqkhav deuq daeyar yawsanr ghaq jawrgar lar-awr aer-eu, Bawle-or, nawr siqyoeq yawmuiq saeq-eu maqngeur te lor. Smrma khoerdeuq aqgar nae dovlar-euq ta. Aqyawf aer-eu, Muir-eu tsawrhaq tiq ghaq nae janr-euq taef-a. Tov-aer mar-iq, smrma khoerdeuq moqdzae ir-awq lor. Aqyawf aer-eu, Taqmoq dzae ir siq. Nawmaf smrma moqdzae ngae, caer caerbawq tiqbawq nav-anr ghawrdov dzae iq-eu bawle, caer shuirlar-awr, yaeq yamq tsaqlar-awr yaeq ngae, smrma hawr-eu caer yaeqtser taef-a. Teumirnae, nymq-mr-aq, nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer bidaef tawq. Smrma deuq-euq jeqhuq yaeqtser-awr, arjanq janq-awr miqdzaq-anr bafpuiv ghaq jir nar, caer yaeq caer diq-eu deuq-anr, diqluiv lavluiv jir-awr, caer jir-anr pianr-awq laer ngar aernaeq ma laer, daeyar yawsanr ghaq aer taef-a. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma-anr maeqnaeq ghaq-awr, irkanr lafkhoer urler ngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr narhaq-eu, daeyar-anr saeqkhoeq-eu smrma garkawv-euq yawqjeq majeq dawq-aq, aqjeq aermawf te laer dawqtsuif maeqnaeq lavsher laer narhaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, siqyoeq yawmuiq saeq-eu ghaq laer aer-eu-aq, tsawrhaq-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur aqyawf-anr aer-eu mae. Daeyar laer aer-eu-aq, mirtsaq heu mir-aq, daeyar pyeuf-eu mae. Siqyoeq yawmuiq laer aer-eu-aq, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Smrma saeqkhoeq-eu muir-eu ghaq naef Saqdaq mae. Caer lavluiv-eu aryamq laer aer-eu-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan-anr aer-eu mae. Caer yaeq caer diq-awr lavluiv-eu deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr aer-eu mae. Smrmaq Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr aer-eu mae. Arsaq saq ngae, yarkhaq darcaev naeq-awr, miqdzaq dov-eu maqcaevler-aer siq irbuir buir-eu lanlanma, siqbuir lanma-anr bafpuq gar aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Siqbuir lanma-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr lofluf mae. Tsawrhaqzaq yacan-eu garma-aq, nyiq kanr danr-eu taefmae. Mqtav mirkhanq-anr le-eu garma, tiq kanr hawr-eu daqoq siqbuir lanma ir-eu garma mae. Garma heu nyiq kanr-anr nae nawr aqgeu kanr can te laer noeqcaev-eu-aq, yawqha-euq gar mae de. Teu uqtaf, jan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, garma sheuqbanq tsawrhaq deuq dovlar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer maqngeur-eu deuq mae. Kali-euq gar mr-eu janrgeuf-awr, maershuir shuir-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq taqyan ler, yanqler duq maqjav-a. Naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Naef Saqdaq-euq ghaqkhaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-euq zaqkhav janrgeuf gar taqyan ler, yanqler khar maqya-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle jir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq-anr jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 24, yawhuiq 3 yawnyir 1 khawr 24-anr keuvni guihaw sher. Miqyaer-euq dawq khoeqgeuf-eu mae. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeq gar yagaq-eu khawf, maqghov shaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer saeq-anr taq-euq khaq-eu yawsanr ghaq lar-awr, yurdov dzae gar aer-eu mae. Tsawrhaq-anr lavcawv-eu mae. Nuinoeq-anr lavpyawr-eu mae. Yawrbav yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr 7, yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr 7-anr keuvni hawsher. Naef Saqdaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq uqkhawr yabuq-ir ni yawqjeq navluf-anr byaerdzae coer taef-a. Aerkhawf, nymq-mr nawr aqyawf-euq ghawrmawr-anr lavtanq lavnar naeq lawnmr-aq, nawq-euq myavkhaeq tuvni aqyawf nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a laer aer gar, Sanqpaq Miqyaer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu muiq taef-a. Nymq-mr aqyawf-euq ghawrmawr nawq-euq aqlaf lafkhoer javluf-eu mirnae, nawr janrmawf-eu lof-aer janrnya taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqya lavsaef ni yanr-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, naef Saqdaq Miqyaer jawrgar nae dov-ir-awr, Yawrbav-anr khaeqnaeq-ir-euq mae. Yawrbav-euq ghawrmawr mawrlan-aer, aqkuir paeqyaq-anr nae uqduq-anr dovni, nardui gawr duidui-eu marnar narbyan jirni jan-euq mae. Naef Saqdaq-aq, nuinoeq-anr lavpyawr-eu, mrmyawq-anr lavcawv-eu mae. Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Nuima bihuiq lar-eu mae. Khaeq-eu khav-eu jeq bi keuvle-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer-eu, nawr yadaq-eu laer ghae-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq nawq-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr dawv-eu lafkhoer lawqhaw-awr, 10 nan byanni Nawr shaqyanq yamr taef-a. Shirgar keuv-eu khawf, ngaq-anr sarjax yif-awq. Khoerlof-aer sarjax yif nar, ghaqler-eu lafsawq pyeuf-eu daef-eu jeq ngar nawq-anr bif ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq jan-eu Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu laer iqbax bimr ni murjur jur lar-eu mae. Iqbax taqlar-eu mae. Iqbax bimr ni murjur jur lar-eu mae. Iqbax taqlar-eu mae. Iqbax aerdov-awr Miqyaer-anr yajan mae. Aqdui heudeuq yasiq nya mae. Naef Saqdaq aqdui-anr murjur jur lar iqbax taqlar khawf, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr zifdan ni jan nar, guvkhar maqya-a. Sanqpaq Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu-anr yarkhaq dar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Nymq-mr mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq bi tae dzae taef-a. Mirtsaq heu khoertav ngaq-anr khanqtur ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar larni ngar janr ma laer aer-eu mae. Aqdui-euq jirjov bofanr taq-euq sheuqghaq hawr-eu, jirjov yacoeq-eu yawsanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaq khoertav tafsaef-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf nae lavbyov jir naeqlaf-eu mae. Teumirnae, muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, jan-eu tsawrhaq naef Saqdaq-anr ghaqler mae de. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqcar car-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.